Batuk atau gejala batuk seringkali diasumsikan disebabkan oleh faktor cuaca, dan anggapan tersebut memang tidak sepenuhnya keliru. Namun, dalam banyak kasus, faktor psikologis juga berperan. Tekanan hidup, beban pikiran, serta kondisi stres dapat memengaruhi kesehatan tubuh. Ini dapat memicu munculnya keluhan fisik, termasuk batuk. Kebenaran pandangan ini dapat diterima atau tidak, sepenuhnya bergantung pada sudut pandang masing-masing individu.